Sali zot tou! Vwala nou reset fenous fasil an kreol morisien espesial pou fet mama. Bann ingredian ki nou pou servi se 3 kop dile antie an poud, anviron 350 gram, ou 1.2 lit dile antie likid, vedir 5 kop, 6 gro kouyer vineg blan, 3 kar kop ou 150 gram disik, 1 gro kouyer mantek, badam ekraze, rezin sek, enn baton kanel e lamwatie ti kouyer elayti an poud. Premie etap, melanz lapoud dile avek 5 kop ou 1.2 lit dilo dan enn marmit e met li bwi lor gro dife. Vir li okazionelman. Zis avan ki dile koumans bwi ou fer boul-boul, azout 6 gro kouyer vineg. Melanz li bien e les dile la bwi pandan 2 minit. Kan fini tegn dife, kouver li e les li poze pou 5 minit. Answit, dile la pou kaye, pas li dan enn pas pire, pez li pou tir so bann dilo e gard li akote. Dan enn marmit, sof enn gro kouyer mantek lor ti dife e azout badam, rezin sek e baton kanel. Azout dile kaye, disik e elayti an poud. Melanz tou e les li kwi lor ti dife mem pandan 3 minit. Nou espere ki zot inn apresie sa ti reset bien fasil la. Nou invit zot pou like e share sa video la. Bonne fête à tous les mamans. Vwala ankor kat reset bien fasil an kreol morisien. Mersi e à la prochaine.